Bongkok gis-gisan. Banget tuh, Bu. Sang Hyang Bayu tumedun matemahan, Sang Anoman begitu. Mijil maring jagat Alengka pinaka duta. Wah. Wah, untuk kambuhan. Lah, angkian. Dung, dung, pak, dung, pak. Awang mundur. Tiang dadi parekan ten padidian ngajak nyamuk. Di jambul nih, Mul, pesan kunci, Mul. Wah. Masih ramé, no, ramé. Budi becekep nih. Nih. Asli anak Batur Pangkawang Kibon malih nih. Memedi nih. Adi memedi. Menawan memikat di hati. Wih. Jadi engkén kenah sini jadi ini. Kenah cang, orang bajang-bajang dia, bajang. Bajang-bajang aja medang. Punang gati ngugu nak muani nggih. Nak muani nika makejang SKSD. SKSD sok kenal sok dekat. Sing. Mana apa artinya SKSD? SKSD satu kata seribu dusta. Woi. Contohnya, sayang di hatiku cuma ada namamu. Apa saja ulian ragané, engsap aja reramané, anak muani bobat. Sayang, kamu cantik sekali. Berarti sekali cantikmu, kedua dan selamanya bocok. Makanya punang ukur muani nggih. Kecuali tiang. Woi. Ci gugu. Au. Apalagi nak muani makejang dari produk makanan minuman ngaku selalu nomor satu. Contohnya? Mie ABC, makanan siap saji. Sayang, aku siap menyajikan apa yang kau pesan, kéto munyi nak muani. Mie ABC. Au. Kopi ABC. Kopi ABC. Sayang, aku siap menghilangkan pusing dalam kehidupanmu, kéto munyi nak muani. Kecap ABC. Sayang, aku akan memberikan kenikmatan dalam hidupmu, kéto munyi nak muani. Napi malih ABC nggih? Baterai ABC. Sayang, akulah pria yang kuat dan tahan lama, kéto munyi nak muani. Nawang ci arti pria ABC? ABC. ABC, aligator, buaya, krokodil, patuh. Wih. Apa aligator, buaya, krokodil. Yén suba uluk-uluka malah nyebak. Bé, yang dulu, Bé. Ini anu, muani ABC. Apa tuh ABC? ABC. Anjing basong cicing. Apa? Anjing basong cicing. Anjing basong cicing. Au. Apa madan basong? Anjing basong cicing. Dog. Basong itu apa tuh? Dog patuh. Dog. Kuluk patuh. Yén cang di Bangli basong tuh ini madan basong. Basang tuh ada. Oh, basang. Oh, basang. Apa basong itu? Basong bahasa Karangasem tuh. Oh, Karangasem yang kuluk cicing basong ada nih. Au. Ingetang Sudarmani. Oh. Awak dini ngayah. Di jagat. Pejarakan. Pejarakan. Ngiring Dwagung Ayu. Bedawati. Bedawati. Oh. Dini kali kéné to, buyung gadangé suba pada kesliwer. Giring-giring tangkilin itu. Ci nangkilin. Jangan nangkilin. Oh. Wah, konen tuh. Bagong, medal, Bagong, medal. Barong, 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 barong. Barong, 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 barong. Barong, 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 barong. Barong, barong. Barong, barong, ini barong nih. Nah, nah, nah. Aku ya sulit barong aku nih. Oh. Dulu apa barong nih? Nah. Sangat ikut nih. Wah, wah, Gopala, Gopala, Gopala. Gopala, Gopala, Neng, neng, neng. Gopala, Gopala, Gopala. Lawan, Pak, lawan. Magenep dua maksud barong Gopala. Ngiringang Dwagung Ayu 87 harus gitu. Hah? Aduh. Sekarang kau kasal bobang, jak nyeng, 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 jak juara satu. Apa? Wih, mat-mat yang ini. Nih. Saya nawang tinggal. Hah? Rasain lo, di bat-bat Dwagung Ayu 87. Ini raja 87 gawat-gawat cimungi. Ciro nih kang 87, jam apa lagi? Jamul tuh. 87 gawat-gawat, cai. Napi uangnya 87 tuh? Eh, lasan, ci lasan. Lasan, ci. Ci lasan. 87, 87. 87 orang gila. Nah, sira ini kan 87 orang gila. Ini dulu sampel. Uning mana uning. Duaning yadnya puniki ring ulun danu, mangda ring delapan penjuru uning, tetujoné ngabdiang jagat Bali, mangda landuh. Eh, dua. Lasané. Dua, dua. Eh. Ada. Punapi, punapi. Titiang nanumen ki ngayang ngegel drama. Ah, ngangsur andian. Yang patah. Aduh, penontoné. Tapi penontoné, wih, semakin malam semakin ramai. Yaning titiang niki nembé ngaturang ayah mriki kan kénten nggih. Mangkin iring ya. Kénten dumun nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tan konyang orang Swastiastu. Sira ja sané tan nguncarang Om Swastiastu gelah mangko aku abulan. Nah, nah. Malah bisa, malah bisa. Ini gelah mangko aku abulan. Ulang, ulang. Wih, lanang. Om Swastiastu. Bagus, bagus. Eh, takut gelem. Nyén orang ci gelah mangko aku abulan. Duh, Ratu. Eh, cang lah tunang dini nanti. Mau duwe tunangan tuh. Duwe takon. Yé, sing tawang ci tunangan cang. Kuring batur niki tuh. Heeh. Sira kesayangané? Cari sing misi ya. Cari sing misi ya. Nyat. Nyat. Sang. Gersang. Pak Gersang. Pak Gersang. Bangsané mara cang dini. Om Swastiastu, Bu. Ampun ngledang. Ada jelema né ke Pak Gersang itu. Gersang cicak seperti nas cina né, hidup Sempol cai. Nang Sempol Jambul itu Gersang adané. Dija tu kenal sareng nika. Iya, mara cang dini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wedang dumun. Wedang dumun. Ketiang ikhlas. Wih. Yang anu ngantenang di jagat Batur, jagat Bangli. Cak mula bersatu. Ulian Covid-19 2 tahun sampun tetap bersatu. Mangkin sampun mulai macina, tamu mancanegara sampun wénten datang. Bersatu terus. Bersatu terus. Mudah-mudahan ekonomi Bali semakin meningkat. Mudah-mudahan kan kénten. Nggih, pang mresidang jagat Bali né semeton ané mayadnya sakadi puniki. Beneh, sing cang uling tuni cang bengong. Adi bengong. Seledet cang. Bén, wah, bén kamera cingakné bén, wah. Bén buka masker, wah. Niki penonton setia. Session pertama wénten Cupak Uyak Api. Nomor satu, wah, wah, mati kene. Session kedua drama gong. Oh. Session ketiga malih jebos Calonarang nampak pentiri saking Tangkuk. Eh, Sempol cai. Napi? Uling tuni ci jaga mik-mik jelék dagang pinang kelamé kan. Atur bungut ci, Pok. Atur bungut titiang. Man. Ora atur dua bungut tu. Eh, nah, ulin. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Bén sing orang cangkem si bungut. Boleh dong. Boleh. Buaya akan orang ci cangkem, cang bungut orang ci. Ini dua ci ya. Ija ci melajah. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Cangkem ratu kadi bungut buaya. Amun iwang itu bungut aku kan di cangkem. Wah. Cuma punya pemujang saja ci. Cek setucan bela kan sini nih. Ampunang galak-galak tu. Nah, sini nih. Napi yang gua membina. Libur nah yang nah uling tuni yang nawa kenyal yang igal barong po lima yang kati semeton. Tapi kayunang nggih. Tapi kayunang. Ah, magending. Magending. Ambel magending ambel. Baca cang cang magending, cang magending, cang magending. Nah, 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 jadi yang magending. Dua gong nuhun magending. Heeh. Nggih, napi judul lagu nih? Nah, jak nengil lagi ana wajib nyawab dogén. Misi-misi yang mik pada cang. Anak menyonyo ya menyanyi harus misi yang mik. Cang ngawag-ngawag iki melagi bungut ci. Menyanyi, nah, menyanyi. Lah kita kalau listen tuh, listen tuh. Nah, nah, nah. Iki cang ya, ini cang amplek nah. Tadi cang amplek. Penyanyi tengah. Nah, sing ngawang cicak galak-galak sing cicak megas nah ci. Meski yang pangkong tuh sini. Beli, beli kadek saja beli jani singa sing ada ngayahin kuat idup padidian. Yéning peteng apa ké sing kedinginan krana beli. Kasihan beli kadek, kasihan beli jamu, kasihan. Oh, kasihan. Ada jengah walek sira beli mula jambul. Japin beli jambul, kena beli tusing cabul. Sira jambul ulian kena magundul. Beli ke salon, aduh lacur gunting puntul. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang bungkus kaput. Saput ané kénkén demenin beli. Saput kulit ané tusing mabaju anget. selecak, saput iluh berpeli. Lecak-lecak gigis anu dadi terikin. Bisa-bisa bréngbéng, saput iluh berpeli. Bréngbéng béngén bedik anu dadi témbéléng. Bisa-bisa kata. Bisa, bisa. Oh, ada ci bisa, mesti bisa ci. Kan ada yang penting. Oh. Situ. Nunas kelompok gedé nih. Bén sama gending aduh. Bengkok kan. Sepalan nggak terang ya. Apa mati ke rumah? Tiang jani ngelah gending nak. Mandé, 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 becik. Sebelum Dwagung Dijang menyanyi, tepuk tangan dumun. Wah, mana penyanyi top? Benar, betul. Lo. Cerang, cang, cang, ketempluk. Ini kan ketempluk. Cok kenyang, kenyang, ketempluk, benar. Leonard perintah nih. Cereng, ceng, ceng, kempluk. Rejangé moglong-moglong, ajit gedé-gedé. Rejangé moglong-moglong, ajit gedé-gedé. Nyeleneh asam urat, na, na, na. Na, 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 na. Jeng, jeng, jeng. Gending baik, moglong-moglong gitu. Nawang. Ya, apa kata lu di jalan raya gending kok? Ane. Adila ayu pakapa inanya bangin Bali. Adila ayu pakapa inanya bangin Bali. Saing ngambul ngambres nomang metajen, dengugul nademen, men kadung macelep, lepiang utang dila, lengah beli bareng gelah. Hei! Adi menange apa dage dong raosang. Adi menange apa dage dong raosang. Saya nage apa? Pipis liu mapuluh telahne aluh utang ngeden-ngedenang. Kanti tunggu tanggal main, intip ja sertifikat. Nih, weh. Oleh tuni bebancang, Ci. Monto gedeg basan cang pas ngencot, Ci. Niki sira, niki sira, sira niki. Cang saya ngerama. Eh, Ramon. Tegak, Ci. Oh, iya tuh. Ah, berikut sudah kamu butuh, Ci. Nih. Nyén nak sing gedeg. Kudang tiban kadén. Utus ditu dadi telik sandi dong. Tekané setiap tanggal 1, kasampun tanggal 1 mara teka nampi gaji. Gaji sertifikat. Untung kan hitungné. Ngelah kéné dua gong, jak sing ya taén hitung no. Nyak nganten, nyak kuara. Jak sing taén. Tanggal 1 gaji itu. Hei. Memunyi, Ci. Ya, Om. Nah, pilihan Palungguh Cokor I Déwa. Ngelah pangapih sing taén pati rungu. Sampun usan Palungguh Cokor I Déwa maksana. Omong. Mangkéngkén. Sapanangkil titiang mangkin ring ajeng Palungguh Cokor, pacang wénten sané aturang titiang. Oh, berarti sing pocol gelah ngutus paman kemu sing kéto. Kéngkén paman bagus. Saking 20 tiban nyen titiang ngantosang raris mangkin. Wau titiang sida nanging kayun kula Cokor Déwa. Men apa awakné adi paman mara tangkil kapin gelah? Men kéngkén? Oh, mirib paman. Ngerik-rik ditu, ékan-ékan sané suba lakar jalan paman tuh. Kéngkén? Sakaning ékan-ékan titiang, putraning kauripané, sané mangkin nunas saja. Ulian ékan-ékan pamané jani. Waduh. Wéh, sing pocol ngajeng paman dini dipenjarakan piring lengser. Hore, hore, sukses. Eh, sukses. Kar nganten lah nih, kar nganten. Aduh. Oh. Ya, Pak. Ring sampuné Ida ring margi tak kala ketuan. Titiang ngemedalang kawisésan titiang. Jajalanan, pang sing pocol paman dini, kesenguhan sakti ilang-ilang. Jajalanan paman. Makanya titiang angin linus. Angin linus kayak paman. Begitu? Ri sampuné keni angin linus, sinah putraning pacang kampih. Kampih, main penjarakan. Wih, hebat. Mantap, Pong, mantap. Eh, nyén sing nawang. Prapatih andal. Pang sing kumis kan cara lelawah. Oh, namun nyén dotang cai di Batur. Titiang ring Batur niki, ané baju merah niki. Baju putih juga. Oh Tuhan, baru aku percaya cinta buta itu ada. Semenjak mulai itu semua putih merah, Cang. Wéh, awak suba tua, ané tua alih. Minum-minum tuwung lemone enak. Kéngkén, Paman? Mangkin titiang pacang rajang. Bakal ngrajang gelah jani sing éka. Men, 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 ingalin, Paman. Wéh. Ingal gelah nganten, Paman. Oh. Jamun. Ya. Nang kamu cai malu. Celok. Mapan bener lakar rajang. Lakar masuan sastra sidi bapa. Sing dadi. Betul, Mas. Cenik berat gigi ya. Ben mani, cai. Nggih, pamit, mau main bal, main bal. Mama, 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 itu patat lunas aku aja punah, punah, punah. Ayo nganten. Oh. Pengen, Paman. Sané mangkin napi sané aturang titiang? Mangda Palungguh Cokor Déwa milutin. Kéngkén, cek pokokné cek milu, cek tuutin. Kéngkén ketuutin. Ané penting maan kurenan. Oh. Kéngkén? Sané mangkin titiang pacang ngrajang lidah Palungguh Cokor Déwa. Mara layah to. Cek sing kéngkén, cek bukuh to, Pak. Sané mangkin nengkleng cokor Palungguh Cokor Déwa. Nengkleng. Eh, aluh. Selep lidah Palungguh Cokor Déwa. Nengkleng misi nyelep layah, bener. Nah. Dados melaib Palungguh Cokor Déwa. Kéngkén ini, belah nak kedot kantel sing mati ya. Keris titiang puniki sané pacang anggé titiang ngrajang lidah. Oh, lintune ora ketok jadi belum. Nah. Riana Patih Mangra. Sané mangkin saya tuh anu maca Déwa. Malih nengkleng titiang durung musan raja anak Déwa. Koneng. Durung. Penengkleng. Riana Patih Mangra. Pak Jering, bagus, bu juga dia sama Pak Jering. Dia Pak Gersang, Pak Jering. Oh, risampuné titiang ngrajah Palungguh Cokor. Kéngkén jadi, Bén? Sané mangkin Palungguh Cokor mangda mlajah mamargi. Mlajah majalan. Nénten dados margi sakadi narangsa. Pang alus. Aduh. Pang cara nak bajang petang. Mamargi paling. Ini udah parkir.